There is something about this God. Yes, guys, there is something about God. The all-sufficient God, the God of vengeance. Ah, God. See, if you dey serve God well, with your whole heart, with your clean hand, with your pure heart, God just relax. Na that one God dey say, "Relax, the battle is of the Lord." He go personally fight am for you. You see wetin dey happen to Judy Austin so, this one na just the beginning. This is just the tip of the iceberg. More to come. Like Judy, eh? If they dey come live for the second time, if she come next one, she go hands up. She go comot body for anything wey they call adultery, anything wey they call polygamy, anything wey they call evil, destroying another woman's peaceful home. She go comot body. If she see another woman husband dey come, Judy Austin go run 440 in her next life, because this life wey she dey now, is too late for her. She can never get peace because she's going to live with the guilt. She's going to suffer the consequences of what she did to her fellow woman. She's going to live with the karma of her destroying a woman's peaceful home. My people, e don burst. Judy Austin in tears. The worst has just happened to Judy Austin. You see, any foundation wey they no build well, like wey they no build in God, any foundation wey you build with your own kayamata, you build your marriage for foundation wey be say you no involve God, e must surely scatter. You come marry man, you marry woman, you go use charm, go use kayamata, go put that person for inside bottle. You feel say that marriage go last forever? No, now. Karma must happen. E must surely scatter when God is not involved. Anything that God is not involved in, guys, believe it or not, it might take a while, it might take time. You go just dey enjoy am, but you see, when the end shall come, when the end shall come, you go cry, you go put hand for mouth, you no go see go help you. My people, you see why I say Judy Austin, eh? She go suffer. She go, that except say make she no come out one day from this her suffering and smiling marriage. She should not just come out to seek for justice. She should not come out to say justice for Judy Austin. Yul Edochie do me this. Yul Edochie did me this. Make she not come out. She should just be living inside this suffering and smiling marriage for the rest of her life. Because, ah, if I hear say Judy comot for inside this marriage, eh? If we hear am, we go push am back. Judy go enter this marriage with Yul Edochie back. Make she just dey enjoy the suffering and smiling. Guys, una remember many years ago, 5, 6, 7 years ago, 4, 3, 4, 5, 6 years ago, when Yul and May Edochie dey enjoy their marriage, anywhere Yul dey go, like, e dey carry May Edochie follow body. Any political appointment, any good event, like any better place wey Yul dey go, na him and May Edochie na dey go together. But una see when e reach Judy Austin turn, na anytime when Yul wan create content, anytime e wan gbas gbos, anytime e wan throw May or her children, na im dey carry Judy Austin dey face front. Ijele Odogwu, my peace of mind. I no fit leave you for anybody. E go begin hail Judy Austin, dem go come dey do content, dey sing, dey dance. You no don see Yul and Judy Austin for marriage or even for anywhere, any birthday celebration or any political party, anywhere at all. No, na inside car, inside house, na we dey see Yul and Judy. Na inside there they dey dress, they go do video finish, they go put the clothes enter house. You cannot see Yul Edochie and Judy Austin in a gathering, in an event, in a ceremony, in a party. Never. Apart from say they still dey on set. Apart from say they are on set together. My people, my point is that you can see when Yul was with May, everything was fine because that foundation was built in God. That foundation, that marriage was built with God Almighty in it. God ordained it. But you see Judy Austin own, the one we dey hear today, as una know, when Yul go don put on this im agbada, relax, Jagaban go fix the country. Relax, proudly Asiwaju boy. Relax, 100% the country will be okay. E no dey put Judy Austin join body o. If e dey go dey loot for political appointment under Tinubu administration, e no dey carry Judy Austin follow body o, because you know say Judy Austin na curse, na bad luck. If Judy follow am reach there now, that thing no go get head. E dey always leave Judy Austin for house, dey go dey pursue im political appointment, guys. Na only photo shot wey dem do that time. No, they never even do photo shot together when e wear this Jagaban go fix the country. No, na for their Insimili Global Limited wey no get head. You can never wear this agbada, this jalabia, come call Judy Austin, make dem gather go any appointment meeting. Make dem go Abuja together, make e go loot for appointment under Tinubu administration. It's not done. Judy Austin now don dey cry say Yul don abandon am. Yul be like say e don dey get small small connection now for this Tinubu administration. Una know say the last time e snap picture with Seyi Tinubu, Tinubu first son. Nigerian first son, our president first son, with other Nollywood actors. Benedict Johnson was there, Jakoji was there, a lot of people was there. Yul snap picture with them. They say they wan dey give youth opportunity, they wan give youth job. So Yul was opportune to be there. Though e still come out, come deceive e fans, as if say he had a personal meeting with Seyi Tinubu. Now when Benedict Johnson come put the picture, say it was a successful meeting with Nigerian's first son, Seyi Tinubu. Now they will come know say, ah, Yul be wan just come form one kind big boy, big man, say he had a private meeting. Anyway, that aside, e be like say small small thing don dey enter Yul Edochie hand now. E be like say they wan give am small seat make e dey sit down for there. Now they say e dump Judy Austin. Yul no dey stay house again. Even today, Sunday today, so Yul left Judy, and e be like say after enough quarrel, Yul promise Judy Austin say today Judy go follow am go the office, like where they wan go meet, their meeting point, you know. They get a private meeting today, just like the last time. So today reach, Yul no carry Judy Austin follow body. Yul practically, basically, like I can categorically tell you that Yul knows what he's doing. He dumped Judy Austin at home and he ran to where he went. Judy don dey cry now say Yul never even achieve e goal. E never even become anything. They never even announce am say they give am SSA, they give am this one, they give am this one. Yul don dey dump her. Yes, why won't Yul Edochie dump you? Why? That's why I said anything that is not built in God's name, like any foundation wey you use juju, you use kayamata, you use charm, you build that marriage, you dey expect say e go last long. It can never. E go scatter, e go crash. Judy Austin, this is just the beginning. You dey happy, you wan dey do presidential campaign years ago. You came out, you wan become governor of Anambra State. You believe say you get political future, like you believe in his future, say, ah, maybe one day you go hold one political office for the country. Now you come enter person marriage, scatter am. You dey wait to become the first lady. You are waiting to become the first lady of Nigeria or the first lady of so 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 country, state, sorry. Judy Austin come into Yul Edochie life, come scatter am because she wan enjoy wetin she no labor for. You know how many years May Edochie don dey follow Yul do this politics? You know how many years May Edochie don support Yul for inside this politics matter? Na today politics start for Yul Edochie life. You see, that is what you get when you don't build whatever you have in a right way. That is what you get when you are a snatcher, when you are a husband snatcher, when you are a home destroyer, when you are a devil's advocate. You can never have peace. Matter never even set now. E don dey pass Matthias. You don dey cry up and down, say Yul don dump you. Yul don dey leave you, dey go political meeting. Yul suppose dey carry you along. You with Yul agree that today you will go with him. Unfortunately, Yul left you at home. Judy Austin, guys, e don set. I talk am before. Judy no go see eye take enjoy this marriage. Except she go just dey do the suffering and smiling. You see when they go just come out like this, they happy, "I don't care, I don't care," oh, they dey dance. Na to just wear cloth, dance. Na Judy Austin just know with you. Yul cannot take you out. We never see say una two go restaurant sef. Okay, let's just have a private date, a dinner date with your hubby. Make una go eat for restaurant. Una go inside club that day from set. Na even branch club una go for evening. When you wear akara and kara go inside club from set, you no even fit go house, go bath. Yul couldn't even show you well. He couldn't even kiss you. Na peck e dey peck you. Ah, God. Pray make you no born bad pikin wey dey bring shame to the family o. Pikin wey dey bring disgrace, na Judy Austin be. She no get shame. Woman with low self-esteem. When May Edochie dey with Yul, we dey see the beautiful pictures together, like Yul was a proud hubby. Just the way Davido be to Chioma, a very proud hubby. Up till today, Yul is still wearing his wedding ring. He was a proud hubby. Yul has made the irreversible mistake of his life. He's not happy with what is going on in his life. Yul is not happy with the condition he is living now. He's not happy for where he is at the moment with Judy Austin. Yul is not happy. But because Yul know say e don pass garri, e no get wetin e wan do again. May cannot accept him back. That's why Yul just dey play along with Judy. Guys, I'm telling you, there's nothing like love. Do you know what is love? There is nothing like love between Yul and Judy. Yul don already know say it's over. The matter don dey court. No, do or not do, May is not coming back again for him. May is not coming back with him. So he just need to dey play along with Judy. But trust me, Judy is not even happy in the marriage. Judy dey cry day and night. Do you know what it takes? You don see your husband 2-3 days, you don see him. Or just like he promised you today, you two of una go out together for this kind better occasion, this kind event when you meet top people, influential people, politician. Yul left you, dumped you, and you went alone. Now you are crying. Chai, my people, what a disgrace. This is a big disgrace to womanhood. My people, make una drop una comment. Judy Austin don dey cry up and down. Don dey confide in her friend. Dey say e don tire. She doesn't know what to do. She don't know if she can take this for too long. Yul never even get any political appointment now. They never put her for any office. Yul don dey dump am, dey do anyhow. Wear e jalabia, dey say, "Relax, Jagaban go fix the country." Judy say she no know where she stand. She doesn't even know where her faith is in Yul Edochie's life. If after everything now, Yul will now come up with another woman. For sure now, that one go happen. A proud polygamist. Proud polygamist mean a man with several women. A man with different women. Not be only one woman dey do polygamist. So Yul is a proud polygamist and he will definitely end up marrying three, four, five more wives. This na Bazzy News. Hit on the follow button. Subscribe to my YouTube channel and remember to put up the post notification bell. God bless you guys. I will see you all on my next upload. Bye bye.